Swagotom. BJP yakarwi Tipra Motha phainairokno khabai kubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP sini Tipra Motha akothai hajar hajar swagotom. Swagotom, swagotom. BJP yakarwi Tipra Motha phainairokno khabai kubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha long live. Long live, long live. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ki jai. Tipra Motha ki jai. Tipra Motha ki jai. Sir, tini bai Tipra Motha achaimani 5 bosor wngkha, bisi bangkha, obono tei tamo sanai? Tipra Motha achaimani, othoba Bangla kok bai sana thangkhe Tipra Motha tini bai khe, English bai khe five foundation day, othoba Tipra Motha 5 bosor protista divos chwng tini palon khailaio. Tipra Mothani mul lokho, Tipra Mothani mul chintadhara, chini Maharaja raoni je, Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Muslim raono tini mosjid swnamwi rigo. Chini Maharaja rao agio Hindu raono Moitri Mondir, Kali Mondir, Tripuraswari Mondir swnamwi rigo, Jagannath Mondir swnamwi rigo. Chakma raono Agartala ni koso jaga go tini Buddha Mondir swnamwi rigo chini Maharaja rao. O party, o Rajbari ni achaimani party chini Tipra Motha party. Chini ideology CPM, Congress, BJP ni naikhe chini ideology borok bai chwng already different. Ei 5 bosor chwng Tipra Motha achaimani mul karon wngkha Tripura rajyoni je tinini salo chwng naikha Tripura rajyo o jokhon Bharatiya Janata Party ba onnanno sorkar phaimani, jot sorkar jokhon phaimani, o party phaiwi bekar rok tini bonchona, kormochari rok bonchona, borokni nyajyo, public rokni borokni moulik odhikar theke bonchito, tini lama kwrwi, twi kwrwi, je je kok rwmani o kok tini bastobayon wngya. Oboni bagwi tini minority somproday rokno ottachar khlaio, buini mosjid no ho sogo, buini mosjid no tini swbai rigo, tini songkhalogu rokno nirjaton khlaio, dhormo borno khlaio, pahari Bangali khlaio, somproday khlaio, obono chintadhara khlainani bagwi chini protibad divos hinwi ang mone khaio tinini je protistata divos no. Agami dino Tipra Motha jeibabe samung tangkha, Tipra Motha achaimani pore tini desh shanti sompriti wngkha Tripura rajyo. Tripura rajyo tini pahari Bangali chwng kwrwi khlai tongkha. Tini Tripura rajyoni bekar rok tini ugro bo khlai tongkha. Tini BJP rok sago nesa grosto je oborokno nesa mukto Tripura khlainai sago. Rel borti borti nesa manwi tongkha. Bekar rok nesa grosto diner por din tini nesa kobolito wngkha Tripura rajyo khun, dagati, rape, rapist, nirjaton bari tongkha. Obono rokha khainani bagwi Tipra Motha achaio, Tipra Motha agami dinibo tongnai, o ha tongsak, o nokha tongsak, Tipra Motha tongnai, borokni bai samung tangnai, bekar rokni bai samung tangnai, bekar odhikarni bagwi, kormochari rokni odhikarni bagwi, elakani nyajyo dabini bagwi, twini bagwi, lamani bagwi Tipra Motha samung khlainai. Tei oboni bagwi Tipra Motha phainaibo chwng omo khlai foundation tini bibhinno jagani chini jara phainai rok jebabe phaikha, jebabe program sararwi phaikha, ang mone khai tini khub dukhito, chair kwrwi, chair achuk rwmani haga achuk khna laikha, dui tala saka porjonto jaga kwrwikha, tini hajar hajar borok. Mukhyamantri Manik Saha program khlaise tini 2-2.5 hajar borok, tini ani oro hajar hajar borok, mat bora, bazar bora, dukan bora khlai chwng tini program khlai mango. Obono ang driro biswas, ang kha thuyo, phainaio Tipra Motha Party, 49 Samonu kendrogo, Monu Solengta, Bidhan Sabha, nini Assembly, Lok Sabha, ADC joto jaga chwng bipul vote bai, hajar hajar vote bai, Hindu, Christian, otito opoprochar khlaio Hindu rokno sago, Tipra Motha Sampraday Party, tini Hindu rok chwngno biswas khlaio, Maharajani biswas khe phai tongo, Muslim rok chini chwngno somorthon khlai tongo, bekar rok chwngno somorthon khlai tongo, kormochari rok tini chwngno somorthon khlai tongo, bibhinno bhabe borok protarona tongo. Agami dino 100 to 100% Tipra Motha Bidhan Sabha kendro joy wngnai, ADC bo joy wngnai. Chini bibhinno samaj sebi rok, leader rok, bhalo bhalo neta rok, samaj sebi, social worker, retirement rok chini dolo phai tongo. Aboni bagwi chini kono chinta ni kono karon kwrwi. Chini youth rok samung tango, TWF rok samung tango, office prosason, office ni system mote bo samung tango, chini kono nirbhoy, nisondeho jotoi sato borok. Aboni bagwi chwng kono chinta kwrwi, agami dino Tipra Motha joy wngnai. Hambai. আগে কোন পার্টি আসলে, এখন কোন পার্টিতে যোগদান দিচ্ছেন? আগে তো আমরা সিপিএম করতাম, কিন্তু এখন তো সেই সিপিএম নেই। আর এখন আমরা সবাই মিলে ত্রিপুরা মথা করতে চাই এবং সবাই মিলে ত্রিপুরা মথাই করবো, এটাই আমার উদ্দেশ্য। সিপিএম এ কয় বছর আসলেন আগে? সিপিএম তো আসলাম, 25 বছরে আসলাম। সিপিএম থাকাকালীন কিছু আসলে কিছু পোস্ট টোস্ট? না। হয় না? আপনার নাম? তপন সাহা। ঠিক আছে। ঠিক আছে। Bo party tongmani tabuk bo party o joining khaikha khe sakadi. Ang agi 49 Samunu kendro, booth center wngkha 15 Lalchora, South Lalchora. Ang ponchayat ni ekjon wngkha panda pramukh. Mane borok twimani twiwi chajakya wngwi ang mane Tripura Mothano ang khabai khubai hamjagwi ang tini oro join rwkha. Bisi bwswk tongmani BJP o? Ang 2018 ni himi 26 jora tongkha, iko 26 tini iko 4 tarik, 5 tarik, 1 mas, 2026. Ang tini aroni ongkhorkha. Bumung khe tamo? Bumung, ani mung khe Ajit Debbarma.